Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ nɛy ti naath, malɛ kɛ thok nath, malɛ kɛ thok nɛy ti naath. Video cä nyɔk loc thi̱n, kɛ video ca yar. Dɔ̱ŋ bi yɛn a liŋ a loc, ca loc, ca loc, ca loc. Kɛ lɔ ɛn a wä kuacɛ control, lakin cɛ rɔ loŋ. Mɛn täämɛ lur ɣöö nɛnɛ cä gäk, cä ku dɔ̱k ku lɔ nyɔk loc thi̱n. Bia video nhiam bia jek. Kä bia video dɔ̱diɛn mɛ bi yɛn nyɔk guic. Gua̱a̱th na ruacɛ thi̱n. Ruacɛ kɛ duŋ Nasir dhɔran. Ko ɛn täämɛ Nasir ci duɔ̱ɔ̱r ben mi kuuth na thi̱n. Ci tëëkɛ ciɛ läŋ kɛn ciɛ waŋ kɛɛc ti bi nyieny. Tɛ̈r kɛ bi wur mi yɔl i̱ Gatluak Lɛw. Cɛ go̱r ɣöö dee wi̱ny cɔal i̱ Kɛc Nyuth dee ri ben dee wec. Kä Madɛ̈ɛ̈ŋ. Tin dee kulɛ lat mi naan agɔaa. Ca yar ram min lo̱k ɛ ɣöö bɛ liŋ mi kɛn nɛy ti kɔn lar ɛ bi na nyieny. Kä wurɛ ko̱n Nathir mi tuaar yɛ. Jäkä ji̱. Jäkä ji̱ la wä ciöt i̱ wä nɛnɛ bi mac di yɔt. Mi tëë nɛy lɔl mac lɔ yɔt ji̱ ram mi ci rial kä mɔ ji̱n Gatluak Lɛw walɛ ji̱ ram mi support Gatluak Lɛw. Wurɛ bi ko̱r bi wä tɛɛr jɔɔni bi pek ni̱n ci rɔ bi jiɛc kä kuany luɔl thok. I'm telling you ba lar i̱ gɔaa. Ko̱r kuac lual thuan ŋa̱cä min dee tuar ɛ ko̱r jäŋä min te rɛɛk kä kuac lual thuan min ciɛ lar. Ɛn ɣöö nɛnɛ cɛ dee liɛɛr bi nuääri kuac lual thuan. Ji̱ keny bikɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni jɛn gua̱a̱th nhɔakä min dee na nyieny thi̱n. Ci ɣöö bi ben kuɔ̱ɔ̱m mi pua̱ny ji̱ Nathir kä rɔɔdiɛn biɛ wä tɛɛr jɔɔni Philip. Ciɛ bɛ tɛɛr raar. Ciɛ bɛ tɛɛr raar bɛ macdɛ biɛ yɔt. Mi ji̱n support Gatluak. Mi ji̱n support Kɛc Nyuth mi ciɛ lar ɣöö bi wec rɔ näk kɛ tetkiɛn kɛn gat da̱ŋ rɛw. Wurɛ biɛ wä tɛɛr jɔɔni yɛ bɛ tɛɛr raar. Bä luny ni thi̱n. Nyakuɔn ni Nyiluak. Dee jiök ɣöö tɛth lɔcdä. Ji̱n cä kɔn tuɔk video nhiam. Kɛ boc ma thiec nani ci banyä. Cä liŋ ɛn ɣöö nɛnɛ tuɔk duɔ̱ɔ̱r dee wec. Duŋni ɣöö ram bi duŋ kuac lual thuan tuɔk. Nɛ mɛ pɛn ɛn dhɔr yɛn cup. Kɛn a puɔ̱nydɛ kɛn da̱r. Cɛ kuac lual thuan kɛɛliw cɛ bi dal. Bɛ pek dhɔr yɛn. Kɛ ɣöö gaat kuac lual thuan ni ŋuan ci yi̱i̱kiɛn jiɛɛn. Kɛ ɣöö gaŋ kɛn dhɔriɛn kɛ wut jäŋä. Thilɛ ja̱ŋ mi a kuany lual thuan gua̱nan. Thilɛ mal ba bɛ lat a kuany lual thuan gua̱nan mi ja̱a̱l kɛ dɔɔl lɔ rut. Do̱r rut. Thilɛ mal mi ben ja̱a̱l kä kuany lual thuan. Yɛn a Gatwec Kulaŋ kɛ yio̱w. Bi yɛn gaat kuany lual thuan bi yɛn mɛ kɔk. No. Thilɛ mal. Gua̱n mal la ja̱a̱ŋ kä jiɛl kä Jubɛ. Ji̱n ŋa bi mal bɛ nhɔk ɔ te dee dɔɔl ɔ kä gua̱n mal la ja̱a̱ŋ kä thiec ji̱n. Ji̱n ŋa bi bɛ nhɔk ɔ kä Nathir. Ɛ jɛn kua̱n lar ɣöö yɛn gaat dhol te yɛn kɛ cɔc kä te yɛn kɛ riet rɛy Nathir kuany lual thuan. Thuan ciɛ kuany nɛy diaal. Kuany mi nyääl. Lakin lɛn ɛ lɛn dan kɔn diaal. Te yɛn kɛ riet. Kɛ ɣöö dee yɛn ɛ lar ɣöö nɛnɛ yɛn ji̱ dhuaara mi bi yɛn kɛ ɣöö bi yɛn lɛn Nathir bi yɛn ɛ ben yar. Wä jɛ rɔɔdun nɛy ti wä dhɔriɛn, nɛy ti wä dhɔriɛn. Dee yɛn dɔth ɛ Nathir. Lɔl yɛn lɔ cuth ni ja̱ŋ dee yɛn wä thi̱n. Lɔl yɛn lɔ gak ni ja̱ŋ dee ben jek. Te yɛn thi̱n. Ɛŋu jak yɛn nyuŋ go̱o̱l tin dee jɔk wec, jɔk wec Kiɛɛr kɛ nyuŋ go̱o̱l dee jɔk wecdan. Jak yɛn kɛ ja nyɔt yɛn wec kä te yɛn dee wec. Why? Ciɛ thuɔk nɔmɔ. Ɛ jɛ nɔmɔ tëë ram mi ci yuat. Ɛn dee yɛ cum ɣöö nɛnɛ mi tëëkɛ ram mi jɛn inyuŋ dhɔran. Jɛn Nathir ran kɔn diaal. Ram mi mɔ bi yɛn ɛ luäk. Bia jiök ɣöö ci dhɔr mɛ ciɛ dee yar ji̱n. Ti ram nyakɛ näk kɛ kɔn kärɔɔdan kä te ja̱ŋ rɛɛk kä kuany lual thuan kä te ja̱ŋ kä Wulaŋ. Thilɛ ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ waŋ kɛɛc ti nyieny. Number 2, ɛ ɣöö ji̱n puɔ̱nydu, ji̱n wut yal Wäl Col. Gat di kɛn diaal tekɛ tetdu. Thilɛ Kɛc Ŋuth mi dee support, kä thilɛ Gatluak Lɛw mi dee support. Right now ko̱ ci Thok Col cɛ run away. Ɛ ji̱n area commander. Di gat di cɔl, di kɛ jiök i̱ ca Nathir tëër ko̱r. Mi kɛ yɛn thiac di̱ni cä yɛ woc cä ni go̱r. Kɛc Ŋuth lo̱c ni dhɔrun. Gatluak Lɛw wä dhɔrun. Bä raan kuany. Without wi̱i̱ yɛt. Di raan kuany. Mi dee gua̱a̱k Gatluak Lɛw kɛnɛ gua̱a̱k Kɛc Ŋuth luni wä dɛr kä käp. Di ri wun cɔal i̱ wi̱i̱ yɛt in kula ba̱a̱y. Action. Di ri kula jiök i̱ ku wal ëëdu kui̱ nyɔk kui̱ wal mëëdan. Kɛnɛ commissioner cä kɛ woc kɛ ɣöö kɛnɛ däk kɛn wec. Wäl Col thil i̱ ram kɛl mi guuri kä gat da̱r ɔ yɛn dee la̱r in ɔ. Ciɛ ji̱ raan kɛcä kä ciɛ ji̱ raan Gatluak Lɛw. A ji̱n kumɛ. Gat da̱r rɛw. A ji̱ la thuc jiɛn ɔ a ji̱n dee kɛ luk ɔ thil ram mi dɔ̱ŋ dee kɛ luk ɔ lɔ. Ciɛ dee la̱r bi wi̱i̱ yɛt bɛ lip ɛ kɛ jɛn bi gat bɛ luk ɔ kä jɛn bikɛ ben woc ɔ. No. Ram mi la ja̱ la̱r ɔ kuanyɛ Riek Machar. I̱ ca dee woc i̱ bi Riek Machar bɛ woc jɛn kac jɛn ni kac jɛ ram mi dee wec ɛ ram mɔ. Ɛ jɛ ram mi dee wec. So ɛŋu ca ji̱ woc ɔ? Riek Machar mëë kuany ji̱ mëëdan, Riek Machar mi cɛ li̱w. Riek Machar mi ca yiɛn. Di̱r woc lo̱k lo̱k mi ca Riek Machar yiɛn ɔ ca ŋä bi woc. Riek Machar mi cɛ li̱w. Di̱r yɛ lar a watkɛ bɛ bɛ lar i̱ a wockɛ ko̱ jɛn ɛ kuanyä. Kui̱ lɛ pa̱a̱l kɛ thok mi jek rɛy ŋuɔ ɛ kum mi jekni no̱o̱ŋ ɛ duel muɔɔr. Ɛ kumɛ Jinubin. Riek Machar ciɛ jɛn dee lar guɔc kɛ ji̱ ɣöö mi ci ti jiäk la̱t wi̱c. Kä ka̱n mi ti thi̱n dee lar ca woc nɔŋ ni jɛ Riek Machar kɛ thok jiɔk ni jɛ ca ŋak woc ci ni jɛ go̱r. Dee riɛ lar mi ci kä Riek Machar yɛ ti ca ŋa bi woc. Wäl Col mi dee lari. Cu mi ciek kɛ duŋ wur mi cɔal i̱ a Thok Cuɔl Luak lun wä cuɔlɛ. Kɛnɛ Thok Cuɔl yɛ. Kɛ ɣöö min te wi̱i̱dun yɛn ji̱ IO mi ya commander gɛɛr kä Nathir. La ben a wathɛ. La ben a wathɛ la wä bɛ wä camɛ na bɛ wec bɛ ku yar. Ɛn ŋa̱cɛ gɔɔydu. Kä kumɛ mëë ti thi̱n kɛ SPLA, SPLM. Ŋa̱cä ji̱ mi ci kumɛ rɔ da̱a̱kɛ kä IO a ɣöö ŋu la lät mɔ. Ɛŋu dual kɛ ji̱ kɛ ɣöö woc ka da̱a̱r ɣɔɔ. Ɛn ni Gatluak Lɛw kɛnɛ Kɛɛc Ŋuth mi kɛ nɛy ci lɛ kuɔth na cɛ tekɛ gem kam ciɛ läŋ ɛn ciɛ waŋ Kɛɛc. Tëkɛ rɔ woc kɛ kɛ naŋ rɛw. Ram mi lo̱kɛ i̱ ca ŋä bi woc ci duun bia ko̱r kɛ jɛ. Puɔ̱nydɛ biɛ käp puɔ̱nydɛ rɛy nɛɛnɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ group dä ma jäl kɛ jɛ mɔ biɛ käp. Biɛ käp ci bi nyieyni ji̱n kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ ci ɛ raan ciɛ läŋ ɛ ram mɛ ɛ raan ciɛ wä kɛc no. Kɛnɛ group dä ti cäl kɛ lɔ mi ca lo̱k ɛ ɣöö ba Gatluak käp ɛ kɛn. Biɛ juɔ̱c wun mi la cɔal i̱, biɛ juɔc rɛk kä Kuany Lual Thuan. Biɛ juɔc Gatwec Juak. Bi Gatwec Juak yɔt kä biɛ jiɔk käpɛ däkɛ wec. Ɛ jɛn i̱ nyieny ji̱ Nathir kɛn kärɔɔdiɛn. Kä nyieny ni naakɛ ji̱. Jɛn ɔn kuɛ käp. Juuc ni ɛ Gatwec Juak cɛ bi yiör jɔk. Rɛy ji̱ Nathir tin nyieny jam. Mi ɛ Kɛc Ŋuth jiök ni ɛ jiɛn i̱ wer kä Wulaŋ kun nhial ba tɔ̱. Bi lo̱o̱ duɔth yɛn ɛ IO kɛ ɣöö ji̱ la kuäär ɔ ji̱ la thuc ɛ tämɛ kä IO guɛc kɛn ji̱ tämɛ. Thil i̱ tha̱a̱y kä gat i̱ da̱r ɔ. Ɛn Kɛc mi wëë nyuur kut mɔ kulɛ gɛr ɛ ko̱r cieŋ ëëdan kɛ ɣöö ci gat mɛ lar mi wëë ben wi̱c i̱ bä yɔt mac. Gat tëë ram dee gat gua̱n yɔt mac gat mi ken i̱ jiök i̱ ci woc. Gatluak Lɛw ŋu dual yɛ Kɛc Ŋuth ɔ. Gat da̱ŋ rɛw mi cikɛ ti̱i̱t tëë mi bumbum mi te kamdiɛn mi lo̱k kɛn ɛ ɣöö dee kɛ te gua̱a̱k kɛl kɛ jɛ. Ku kɛn lɛ go̱o̱r ɣöö bi kɛn da̱ŋ rɛy nath. Go̱o̱r kɛn ɛ ɣöö bi kɛn da̱ŋ rɛy nath kä yi kɛn go̱o̱r bi kɛn lat i̱ ba liŋ. Ciɛ duŋ kä ɣöö ca Kɛc i̱ ca kuany. I̱ la governor. Ciɛ jɛn. Kä ciɛ ɣöö gat luaal lɛw i̱ lo̱k jɛ ɣöö nɛnɛ dee la̱th ni jɛ gua̱c ca kɛc la̱th thi̱n ɔ ciɛ jɛn. Gat da̱ŋ rɛw tekɛ duɔ̱ɔ̱r tekɛ mi bumbum. Mi ci kɛn a go̱r ba ŋa̱c. A ciɛ läŋ kä ca ŋa̱c ɣöö ba ŋa̱c a ciɛ waŋ kɛc. Ku kɛn lɛ go̱r ɣöö bikɛ wec kulɛ top bi kɛn wec kulɛ kuɔ̱ɔ̱p bi naar kulɛ näk ɛ tetdiɛn. Mi ji̱n commander kä IO mi ca nööŋ walɛ. Ci gua̱a̱th Thok Col ciɛ käp kɛ ɣöö Thok Col jɛ run away. Please. Wäl Col bä rɔ nyɔk kɛ luc ji̱ gat da̱ŋ rɛw wockɛ. Ram ɛ lo̱k ɛmɔ kɛ bɛ yɛnɛ. Ɛ thiec ji̱n luaak ɛ ji̱n ciɛ thiec ji̱n. Ko̱mi wa i̱ ka̱m raar luaak ba i̱ ben duec bikɛ lat mɛmɛ ki̱n lat. Mɛmɛ ki̱n lat biɛ wä lat. Gat i̱ leni ɛ kɛ kɛ. Ɛ kɛ ci gaat Kuany Lual Thuan kɛ ci kɛn kuth. Ɛ kɛ ci kɛn kɛ kuth kɛ thok kɛ thok. Ɛ kɛ ci gaat Kuany Lual Thuan ɛ kɛ ci kɛn kuth i̱ bi kɛ rɔɔdiɛn nä kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Ciɛ täämɛ kɛc ŋuth ci na wä ruac i̱ kɛc ŋuth i̱ cɛ lar i̱ cɛ jiɛɛn i̱ cɛ wä kä Kitgua̱ŋ, Kitgua̱ŋ jani. Ɛ jɛn Kitgua̱ŋ ɛmɛ te wut i̱ yal i̱ tuny nyaŋ gat kal thi̱n kɛ kɛnɛ wut i̱ dɔ̱diɛn i̱ cal i̱ wäl ŋu. Kɛ gat Töl Cɛk. Ɛ jɛn Kitgua̱ŋ. Kä gat i̱ ŋot kɛ Kitgua̱ŋ kiɛ kɛ ji̱ kumɛ. Makɛ ji̱ a ji̱ thilɛ Kitgua̱ŋ. Mɛ kua ciöt gat wec duel kua yu ɛ gat duel i̱ ja wanɛ mɛ ɛ ci gat wec duel lar ni. Kɛ ka̱cni gat wec duel ŋäcɛ riɛkdɛ mi jäl kɛ jɛ. Gat kɛ ji̱ kumɛ cikɛ ji̱ Kitgua̱ŋ. Ciɛ ji̱n kɛc ŋuth cɛ rɔ muɔ̱ɔ̱n cɛ ku thuŋ liŋ ji̱n i̱ ciɛ lar i̱ bi ji̱n raan Kitgua̱ŋ bi rɔɔd woc kä IO. Who care to you? Lar ji̱n ɣöö ji̱n raan IO. Mi loc ɣöö kumɛ. Ɛŋa di jiök ci wä? How many people? Nɛy di jiɛt di wä kumɛ kɛ nɛy di leny kɛni. Kä jiɛn ni commander ri ti general ti go̱r wuɔ̱knikiɛn kɛn wätɔ. Kɛn nɛy di kua Riek Machar wä gɔany walɛ. Ɛn Gatluak Lɛw mɛ wi̱i̱t ciötdɛ ni ciaŋ. Gatluak Lɛw a ram kɛl mi ca secret ca ka̱m raar kä Jubɛ. Ala wä nɛnɛ jɛn ɛ winner kä Riek Machar, wä Riek Machar jɛn ɛ näk Munyjur. Ɛ jɛn ɛ jiök White Army ɛ wä nyienyɛ kɛ dec Munyjur. Nɔmɔ wi̱i̱dɛ kä Gatluak Lɛw ɛn tämɛ. Puɔ̱nydu ji̱n Wäl Col ni ɛ ji̱ la jal liŋ in tää. Dɔ̱ŋ ɛ jɛn tuɔ̱ɔ̱p ɛ Gatluak Lɛw ɛ la wä bɛ ko̱r ben tuɔɔk kɛ jɛ lo̱k ɛ kɛny ŋut. Kɛn gat da̱ŋ rɛw ti te kamdiɛn kɛ mi di̱i̱t, mi di̱i̱t mi ci thiäk. Tekɛ mi di̱i̱t mi go̱o̱r kɛn wä bi kɛn wec dee kɛ jɛ. Yɛn general Nasir diaal kullu, yɛn gaat Nasir diaal. Bä lar yɛ ruac mɛ ɛn rɛɛt Gatluak Col kä Nasir. Please, thilɛ mi tɛɛr yɛn kɛ rɔ. Ram a lar wä bi na nyieny ɔ ji̱ ram dɔ̱kɔr Gatluak Lɛw wä woc rɔɔdu. Gatluak Lɛw ɛ tämɛ ɛ go̱o̱c Riek Machar. Ɛ winner Riek Machar. Ɛ winner gat wut mi cɔal i̱ Kaŋ Col mi cɔal i̱ Puɔt Kaŋ. Ɛ winner wut mi cɔal i̱ Duɔ̱ɔ̱p Lam. Cɛ wä lat ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö nɛnɛ ɛ ɣöö bi na nyieny. Kɛn gat i̱ tëë lat ɛ Riek Machar ɛ jɛn tekɛ ko̱r ɔ jɛn ɛ jiök a i̱ ɣöö kɛnɛ White Army ɣöö nɛnɛ juɔcɛ ɛ wut mɛ juɔcɛ raar wi̱c. Munyjur nakä jɛ. A nɛy Munyjur ken gua̱a̱k ko̱o̱r. Cɛ lar ɣɔaa ci cup bi ri̱i̱c nhial UN ɣöö nakä jɛ. Gatluak Lɛw wi̱i̱t ciötdɛ ɛn tämɛ ɛ wi̱i̱t nɛ Riek Machar kɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ Puɔt Kaŋ. Kɛn gat i̱ diaal i̱ ca yiɛn gat da̱ŋ bärɔw kɛ kuääriɛn i̱ Riek Machar kɛɛl. Ci wut ɛmɛ cɛ wi̱i̱t nɛ dhɛ cɛ thöp cɛ ka̱m ja̱ŋ. Ɛn Gatluak Lɛw. Kä ruacɛ na gua̱a̱mɛ jɛn ɛ commissioner Nasir. Kä lar jɛ bi naar näk bɛ gaat Nasir bɛ kɛ kuɔth kam ciɛ läŋ kɛn ciɛ waŋ kɛɛc bikɛ nyieny. Ram mɔ mɛ rɛɛ guic ɛ ram mi tëëdi yɛn gaat Nasir dee yɛn tëëdun mathin. Puɔ̱ny cin. Ɛ Gatluak Lɛw ɛ puɔ̱ny cin. Cua tëëdun mathin. Gua̱a̱ yɔ̱ɔ̱t ɛ mac di thi̱n ɔ ɛ mac di yɔ̱ɔ̱tdɛ. Ji̱ ram ɛmɔ mi ti kɔɔr Gatluak Lɛw i̱ ji̱n buɔt ɛ ga̱a̱cdɛ mi bia mac Nasir yɔ̱ɔ̱t kɛɛl riɛk ɛmɛ bɛ pɛn wi̱i̱du. Mi ji̱n gat cieŋ thiɛp, mi ji̱n gat cieŋ kuek, mi ji̱n gat cieŋ waŋ, mi ji̱n gat cieŋ yɔl, mi ji̱n gat gaak guaŋ, mi ji̱n gat cieŋ mi nyääl, mi ji̱n gat cieŋ nyathol, mi ji̱n gat cieŋ kɔl. Wurɛ luäk rɔɔdu kuɛk rɔɔdu walɛ jɔk wut mi cɔal Gatluak Lɛw wut ɛ thi̱n. Nathɛr. Mi ji̱n i̱ yɛr nyin kɛ bɛ i̱ moc wathakɛ jɔɔl. Bɛ i̱ moc wathakɛ bɛ i̱ yar thilɛ mi bi jäk kä Nathɛr. Please. Cu duŋ Nathɛr. Cuɛ yɛr. Nathɛr ɛ lɛn Kuɔth. Nathɛr ɛ wec nɛɛni cɛ cak ɛn ɣöö bikɛ rɔɔdiɛn dap thi̱n. Nathɛr ciɛ wecäni. Cɛ ben ɛ wecäni walɛ kɛ kɔaŋ cuɔr alɛ. Cɛ ben wecäni walɛ kɛ wut mi yal ɛ Dɔlɔr. Mi ciötdɛ pälɛ duɔl wëë cɔl Dɔlɔr ya̱ŋ liŋ li̱th cɛ gat mi cɔl Dɔlɔr. Such a man. Puɔ̱ny liŋ li̱th mi ku Dɔlɔr lɛ teth. Kɛnɛ gat ɛmɛ cɔl i̱ Dɔlɔr. Ɛŋu pälɛ duɔl wut ɔ kä duɔl wut ɛ good name. Ram mi te gua̱n kɛ beny mi ya man kuën kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan jɛn kuay lɛ cɔl duɔl kɛ yɔ lo̱kɛ jɛ wëë rɛ cɔl Dɔlɔr. Ciɛ puɔ̱ny guur tekɛ duer ɔ ji̱n puɔ̱nydu ji̱n duɔl ji̱n Dɔlɔr ɛ ji̱n la nyɔŋgol ɔ. Mi te ni jɔk wi̱cni dɔɔr. Liŋ li̱th in li Dɔlɔr kɛnɛ gat i̱ cɔl Dɔlɔr. Ji̱n i̱ stupid. Luni wee ciɛ ji̱ ram mi cop. Ti go̱ŋ go̱ŋ rɛy wec wa Ka̱ŋ Makanɛ go̱r bä käp bä naŋ kä Jubɛ ba wä näk. Ka̱ŋ Makanɛ täämɛ duɔth jɔk ɛmɛ bɛ yi̱k giɛk ni piny. Bɛ ji̱ näk ci bi cop kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ ken kä Nathir kä ci ken kä Wulaŋ ba ji̱ näk ɛ Makal. Bä la̱r i̱ gɔaa dääk. Kɛ ɣöö min jiɛɛli yɛn ɛ Gatwec Kulaŋ i̱ wa wun cɔal i̱ Ka̱ŋ Makanɛ käp i̱ ba naŋ kiɛ mi cɛ te i̱ ca jek. Bi yɛn capdun i̱ yɛn i̱ cäp cieŋ ëëdan tëëkɛ White Army bi yɛn moc ɛ mec bɛ wä rɛy White Army ba gua̱a̱k gaar mi kulɛ wa̱a̱ thiec kɛ gua̱a̱k Ka̱ŋ Makanɛ ba kulɛ näk. Ba wä suspect ciɛ jɛn. Gurɛ bi li̱w ni ji̱n ci bi li̱w ni Ka̱ŋ Makanɛ. Ka̱ŋ Makanɛ cɛ Nathir käp inɛ kɛ tëër kɛ da̱r. Ŋa̱ckɛ jɛ mɛ jɔɔk. Mɛ nɛy tëë ci li̱w ni wal. Cikɛ rɔ jiɛc ɛ täämɛ guɛc kɛ Ka̱ŋ Makanɛ, Ka̱ŋ Makanɛ ca yat kɛl kä Nathir. Ciɛ bɛ näk jiök. Mi ci rɔɔdɛ wä cɔl kɛ yio̱w di ya yio̱w wecdiɛn i̱ Dɔlɔr kä cɔal ɛ Dɔlɔr. Ba ji̱ näk ɛ Ka̱ŋ Makanɛ kä ba ji̱ näk ɛ nɛ Ka̱ŋ Makanɛ. Ci bi yɔr rɛy Gaguaŋ naan kä ci bi yɔr kä Jubɛ again. Mi wi̱i̱ ken wi̱i̱ ndaarɛ wi̱i̱ ti̱i̱ kä Nathir kɛnɛ Wulaŋ ba ji̱ näk kä Milkal. Believe me or not. Ɛ mi kenɛ juɔl kenɛ bil kɛ Kiir. Ci riɛk ba bä lari. Ciɛ leny kä Gaguaŋ kä ciɛ leny kä Kiir. Dhɔr nyäŋni mi naan ciɛ leny thi̱n. Kä ciɛ leny kä gaat Kiir dap in dap na Kiir ciɛ leny thi̱n. Kä wec dhɔaar Kiir in naan cɛ ni dee dɛk. Cɛ rɔ dee muc kɛ mut. I̱ jian ɛ ɣöö nɛnɛ bä duɔr rut bä wä näk. Ɛ jɛn ɛ kuac lɛ jiök ɣöö nɛnɛ cu tëëkɛ duɔr rut ni ti gɔw ti nhɔk Nathir. Cu ciötdiɛn cuɛ yiɛr i̱ wi̱i̱ rɛy cɔl Dɔlɔr. Duɔl rut. Duɔl ma lɔ a kuay la cɔal kɛ duɔl wɔw rut. Ja̱a̱n thi̱n nɛ lɔ yɛr wi̱c mɛ kä America. Mi dee wä la ni ŋɔak piny kä Nathir nhɔk ɛ Nathir for life. Nhɔk ɛ Nuääri kä lacdɛ kɛɛliw cu ciötdiɛn yɛr. Ji̱n wathaka mi cɔal i̱ Dɔlɔr ɔ. Rɛy Gaguaŋ naan ciɛ leny thi̱n. A dee lar wä dee ji̱ wä leny thi̱n yɔ mi cä rɔɔr wä lar i̱ Gaguaŋ. Kɛ wec yɛn yɛ kɛ neeru kɛnɛ guur kɛn da̱r wä mi tëë mi ci lo̱k cieŋ guur bi wä dhɔr ci neerdu. Mi tëë mi ci lo̱k kä ci neerdu ci bi wä kɛ bi te dhɔr guur. Cu bi guic ni jɛ ruacɛ kɛ Nathir. Gaguaŋ ta̱a̱ kɛ lo̱c mi di̱i̱t. Lo̱c mi di̱i̱t. Mi thil mi däŋ nyɔth thi̱n dee ja̱r i̱ Gaguaŋ nan lo̱c cä waŋ ni niɛn cä dee duɔl ran. Ɛ ɣöö cɔl ɛ kɛ Gaguaŋ ɛ thärow. Kä thärow ŋi̱i̱c ram ëë dee thi̱n. Ram mëë kualɛ wä jek kä thäro ba wä yiɛth ɔ bɛ wä wec Gaaguaŋ ŋi̱i̱c jɛ. Ɛ wut mi cɔal i̱ Wa Kuac. Wa Kuac thilɛ gua̱n cɔal ɛ Wa Kuac lɛt. Simple like that. Dee gua̱n ɛ thäro kɛ ɣöö ba cɔl i̱ thäro Wa Kuac. Ɛ jɛn dee cɔl ɛmɔ. Gua̱a̱r dɔɔŋ mi daap maar cɔal ɛ Cuil Kiɛɛr, Kiir Kueth, Kui̱ Jut, Juɔ̱ɔ̱r Wa Kuac. Wa Kuac ɛ Wa Kuac ŋa, Wa Kuac ɛ Wa Kuac lɛt kɛ ɣöö wut mi wa jiäkni jɛ rɛy ruɔ̱pdɛ. Kä thäro. Rɛy Gaaguaŋ naan dee jäl kɛ ni̱ni̱n. Lar rɔ ji̱ kɛ ɣöö biɛ ŋa̱c ji̱n cu te to̱c rɛy wec kɛ yio̱w. I̱ wi̱i̱ kak ma kan i̱ wi̱i̱ i̱ go̱r. Yɛn i̱ jɛn dho̱l ɛmɔ lɔc dɔ̱r ɛmɔ mɛ jɛn kɔɔr ɛmɔ mɛ kui̱ nyuak ɔ Gatwec Kulaŋ i̱ jɛn lɛ kɛ dɔ̱k ɛ pastor. Pastor mi stupid mi däk ni dhɔriɛn. Dee pastor. Gatwec Kulaŋ ma bi ji̱th jɛ näk ma ji̱th ɛ bɛ ji̱ näk bɛ ji̱ näk ni piny. Kɛ ji̱n gul ya lɔ jiök. Ci ji̱ ram mi com. La walɛ ma kuany kɛ bi wä kɔɔrɛ. Bi na ben kɔk kɛ jɛ bi wec ben däk kɛ jɛ. Kaŋ ma kanɛ cɛ ilel ŋu kaŋ ma kanɛ. Gaŋɛ ni wec. Kaŋ ma kanɛ ɛ wut wec. Ca wecdiɛn dee dek kɛ tëë thi̱n. A dhɔriɛn. Dhɔr Kiir ca dee yar ɛ tëë thi̱n. Mi bumɛ kä bum lɔcdɛ a ciɛ lɔc jiök ciɛ ji̱. A jɛn dit jal a to̱y to̱y kɛ yio̱w. Kɔr wut mi jal dɔlɔr mi kuany yɛl a wal a wä rööl kɛɛliw. Ka pänal. I̱ wä nɛy wut mi a kaŋ ma kanɛ go̱r kak yɛ rɛy wec kɛ yio̱w. Wut ɛ riɛk ɛmɛ bɛ rɔ luɔc puɔ̱nydun in Gatwec Kulaŋ. Ɛn lar in rɔ ji̱ mi kui̱ci wɛɛ in lar ɛ jɛ kɛ jɛ ɣöö rɛy Gaaguaŋ cieŋ leny thi̱n kä cieŋ leny kɛ Kiir. Maar cɔalɛ Nyɔŋuɛny Pi̱i̱l Kiɛɛr, Kiir Kueth, Kuey ɛ Kui̱ Jut, Juɔ̱ɔ̱r Wa Kuac. Wa Kuac ɛ Wa Kuac lɛt, thilɛ gua̱n. Thärow cɔalɛ Thärow Wa Kuac. Mi kɔn ji̱ dee kɔn ɣɔr rɛy Gaaguaŋ nan. Gaaguaŋ dee kɔn ɣɔr ɛn dɛrnɛ. Ɛn gat nyɛrɛn. Kä yɔw kä kɔn ben kä Kiir, ɛn gat Kiir tu. Ɛ Kiir dee kɔn nyɔk ri dɛr. Mi ti to̱c to̱c rɛy wec ji̱ go̱o̱ri kaŋ ma kanɛ kɛ yio̱w. Riɛk ɛmɛ bɛ rɔ riet puɔ̱nydun. Nathɛr guicɛ yɛ cɛ waŋdɛ lɛpɛ tɛmɛ guicɛ yɛ ɛn kuany Lual Thuan. Lual lɛ kuany Thuan guicɛ yɛ min lät gat i̱ da̱rɛ ɣöö rɛy wec ɛ di̱t ŋu. Tɔr Gilɛ Thuan guicɛ yɛ. Wi̱cdɛ mëë ca ŋok dee wä ya̱r a diw guicɛ yɛ. Gatwec Kulaŋ. Tɔr Gilɛ guicɛ yɛ. Yɛn ɛ dɔɔr rut. Dɔɔr lɔr rut guic kɛ yɛ wi̱c wut mi cal Tɔr Gilɛ. Mëë ca ŋok. Ɛmɛ jur. Guɛc kɛ yiëë rim gan dee ca ben bul ɛ wun mi la cɔl i̱ Kɔŋ Cor Ali. Nɛmɛ ci yɛn bɛ win. Bi nɛy ɛ win kɔn nɛy ti ruac ti. Bi nɛy ɛ win exactly, bi nɛy ɛ win. Mi bä yɛn kɛ ɣöö bi yɛn ka̱ŋ ma kan bɛ näk kä bia Nathir bia kä ben tuɔ̱ɔ̱m kɛn rɔɔdiɛn bikɛ nyieny. Tëëkɛ riet mi ca lar ɛ wut mi yal Gäräŋ mi rɛn. Cɛ lar ji̱ Nathir mi ci wä peth kɛ jɔkdiɛn. Cikɛ bi jek. Mi ji̱n peth kɛ nhiamdiɛn ba i̱ bap. Mi ji̱n i̱ lɛl kɛ politik, tekɛ politik mi ca luäŋ mi la cäŋ ruac ni ram kɛl. Yɛn nɛy di jɛn diɔ̱k tɔ̱ la luni wä la ya jocɛ. Pɛl ji̱ Nathir ɛ mi la cɔl i̱ Black Fox. Kɛ wan ni car. Kui̱c kɔnɛ ɛ ɣöö tëëkɛ wan mi car, wan ni car pɛlɛ. Mi jälɛ gua̱a̱m thil juaac ba mi car mun. Mi jälɛ juaac ni yan ba mi yan. Cärɛ kɛ ley in cɔl i̱ Nyuany Gaw. Mi jälɛ juaac ni ti tɔ̱ɔ̱c ma jɛn ba mi tɔ̱ɔ̱c. Cɔalɛ Black Fox. Mɛ jirim. Jɛn i̱ jɛn pɛl pɛl kɛ ji̱ Nathir. Kɔn a you a win you. Bakä yɛ win, please. Ci yɛn gaat Nathir ci yɛn bä tuɔɔm kä rɔɔdiɛn kɛ ɣöö bikɛ rɔ näk. Never ba näk ni yɛ kɛ wut jäŋädun ni Kiir Mayar kɛɛl. Ɛn ɣöö nɛnɛ ji̱lɛ kɛ dɔ̱k Kuɔth. Kä ji̱lɛ kɛ riɛm kɛ tet wi̱i̱ na näk. Kä ji̱lɛ kɛ riɛm kɛ tet wi̱i̱ kuäär Nathir wi̱i̱ jɛ käp. Ti dɛ Gatwec Kulaŋ ci bi survive. Dɔ̱k kɛ näk nath. Kä ji̱n i̱ ji̱n pathɔ luaak Kuɔth. Ɛ jɛn ɣöö jɛn ciɛ ji̱thɛ kɛ wal Nigeria ni tin dul gaat gua̱a̱k kɛl. Tin ca min te dee wec ca ŋic. Ca wee nak na bär ca ŋic. Ci wä rɔl kɛ gua̱a̱k kɛl but kɛ mi caŋ ni jɛ. Ee, mi kan mɛ la luaak Kuɔth wal nɛn ŋic jɛ kɛ luaak Kuɔth wun. Ji̱n the former. Please. Kɔn cakɛ ji̱ nɛn. Kä kɔn bakɛ ji̱ nyuɔ̱th Kuoth Nathir. Ji̱n Gatwec Kulaŋ. Yɛn ɛ wut mi cɔal i̱ Dɔɔl Lɔ Rut. Bakɛ nyuɔ̱th Kuoth Kulaŋ. Dhɔr Gɔal Bul Bɛk. Kä bakɛ yɛ nyuɔ̱th Kuoth Nathir kuany Lual Thuan. Ɛn ɣöö nɛy yɛ tɔ̱ min jääl kɛnɛ. Go̱o̱r kɛn ɣöö däk kɛn wec wuth kɛ riɛm wec piny. Nyɔk kɛn gaat kɛ näk kɛ rɔɔdiɛn kä joc kɛn a dee wec. Kɛ kumɛ. Gaat tiɛ mal mi dee yɛn bɛ lat rɛy wec gaari. A but ri nyal kɛ lo̱k ni ciɛk. Tuɔɔk ri nyal duec cieŋ ɛ yieen ɛ plan ɛ wee bia ben kä Wulaŋ. Amäni walɛ mi cia cop ɛ pi̱c kä Nathir ŋot ɛ bo̱kɛ. Jɛn i̱ jɛn luk rɛy lɔɔk ɛmɔ. Kɛnɛ Pangak. Ikä tiɛ mal mi lat yɛn ɛ Riek Machar ɛ lat mal jaŋ ɛ thiec ji̱n. Gar go̱o̱r yɛn ɛ mal kiɛ go̱o̱r yɛn ŋu. Yɛn gaat kuany Lual Thuani mëë nɛɛnɛ ji̱ Wulaŋ cikɛ bi raar in luɔl kɛ wut mi cɔal Dɔɔl Lɔ Rut. Kɛnɛ tɛt. Wä na köök la köökɛ i̱ ki̱i̱k lili. Cia tɛth ni lɔcdu kɛ ɣöö pua̱tdu kuën nyaadu kɛnɛ ɣöö kuën gatdu. Mi pua̱tdu kuën nyaadu walɛ bi kɛc raar ji̱n man nyaal i̱ dɔwɔ dɔwɔ. Kɛ ɣöö ci nyaadu ca kuën kɛ cäŋ däär. Ci ji̱n women mi very pure. Ka lɛ rueni nyaadu. Bi keny raar ruathɔ ruathɔ kɛ ɣöö kuäni cɔwdu kɛ ciek dɔ̱ŋ kiɛ kuäni gatdu. Ci gatdu kɛn a cuer mi ci wä rueni nyieen ath. Kɛn ɛ nyinkun ŋa̱r ŋa̱r cɛ kuɛn kɛ cieŋ dëër. Kɛ cieŋ mi ba ka̱mä kɛ tɛth lɔaac. Kä bɛ ben dap kɛ gaat ti bi na lɛt kä duɔ̱ɔ̱r. Ci köök dee kɔn köök i̱ ki̱i̱k i̱ lili kɛ nɛy ti bi ben näk na ba bi wä ni riɛm na piny. Kä ba ben go̱r kuäär wec ni ka̱ŋ makanɛ i̱ ba ben näk. Yɛn mëë Nuäärä kɛ wuni Nuäärä kɛ kua̱r Nuäärä cia yɔ̱ŋ. Lia̱a̱ mɛ a cäŋ a jɔɔk kɔn tëë ci näk wut jäŋä. Ca lo̱k ni piny muɔ̱ɔ̱n. Mi cia ram mi jäl kɛ Kiir Mayardit ɛ cia nɛn. Di̱t jɔkdu a ri̱i̱di, di̱t jɔkdu riɛt ɛ cia jɔkdu mɛ yɛ riɛt thuk duëël ɔ. Ciɛ dee liɛc. Ɛn jälɛ mi lac jɛ ni kɛ kɛn yio̱w ci rɔ dee guɔ̱ŋ bi yiëë kuany. Ci yɛn Gatwec Kulaŋ ci yɛn a ŋi̱eec kɛnɛ wun wial Dɔɔr Rut kɛ wun wial Kɔŋ Cuɔr Raan Lɛ̈ɛ̈ a ci kɛn ɛ na ɛ nyuɔ̱th kɛ kɛ ɣöö näk kɛn a. Ɛ? Thilɛ Nuäär mi ŋuɔ̱th Nuäär. Mi ciek jäk ɣöö näk Nuääri mäni ji̱n ba ji̱ go̱r ba ji̱ näk. Bakɛ ji̱ ciöl Kuoth kä bakɛ ji̱ go̱r kɛ pua̱nykɔ bi nɛy näk. Yes or no? Bi nɛy ciöl Kuoth wec kä bi nɛy go̱r ba ji̱ näk. Yɛn gaŋ dɔɔr ki̱i̱ri. Cu dɔɔr lɔr cuɛ jiɛɛn cuɛ ben i̱ Wulaŋ. Ɛ picture nyɔk jiɛɛn i̱ Wulaŋ i̱ cop ɛ Nathir jälɛ kɛ nhial kiɛ jälɛ rɛy yiëër kiɛ jälɛ ciökɛ. Kä min kui̱ yɛn dɔɔl ɛ gaŋ jɛ gaŋ yɛn ɛ di gaŋ yɛn ɛ kɛ dɔɔl ɔ Rut. Kɛnɛ Gatwec Kulaŋ köö mi cia raan nɛn ɛ cäŋ ci kɔn raan wi̱c jiaath dee rɛ pit ni puɔ̱nydɛ bɛ bɛr ɛ bɛ näk. Köö dee kam i̱ yɛ Kuoth. Ciɛ dee dui̱r kä ci dee bɛr i̱ jɛ ba wä ŋuɔth. Bɛr ni derɛ dee wä. Ɔ mi jälɛ nhial cä ni dee bɛl. Kä mi jälɛ kɛ yiëër cɛ dee cuɔ̱ɔ̱ŋ Nathir. Kä mi jälɛ kɛ ciökɛ ni kä Wulaŋ i̱ bee kä Nathir. Kar kä canɛ thil mi lät kɔn. Rɛy yiëër kɛnɛ car kan ŋa̱c gɔ̱dɛ a gat da̱ŋ rɛw jal bikɛ cop kä Nathir. Mi kɛn kä ri̱i̱ny nhial. Okay, thank you. Cikɛ cop kä Nathir. Ɛn cä ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca TV ca yar. Min dee lar yɛ ka̱ŋ makanɛ. Cu rɔɔdɛ tɔ̱w thilɛ wut min la rɔɔdɛ tɔ̱w kɛ gat gua̱n. A yio̱w ɛ kä ka̱m kɛ ŋuɛ̈tni. Amäni ji̱n biɛ ŋa̱c ɛ lo̱o̱ ca ka̱m ŋuɛ̈tni. A yio̱w te ca ka̱m kɛ luaal lɛw tɔ̱ dee wec ti lar ɛ ɣöö nɛnɛ. I̱ bɛ nyieny kɛ kɛc muth. Bɛ ko̱r kap bɛ naŋ makak. Kɛ gaat ŋa̱ni tɔ kap ɛ ko̱r rɔ kɛ yɛn gaat ciɛ waŋ kiɛ yɛn ŋa̱ni. Gaat ciɛ mi cök. Gat luaal lɛw dee ko̱r kap kɛ yɛ. I̱ kä bɛ jɛ wut mi cɔal i̱ kɛc muth kɛnɛ wut cɔal i̱ Wäl Col kä makak. Mi guic yɛn ɛ la wä kɛc muth cikɛ mat kɛnɛ wäl. Kɛc yɛn kä wä nɛ kɛ duɔl dap kä wä tɔl wari. Bi wä nyuuthi. Ɛ kɛc yɛn kä makak. Mi guic yɛn ɛ cikɛ mat. Ji̱n kuäärɛ te wi̱c ɛmɔ ca ka̱m bi̱i̱ ɔ. Kä gaat ciɛ thiɛp kä gaat ciɛ kuek. Kä gaat ciɛ waŋ. Jian nɛ kɛ ciɛ kun lar jɛ jɛ Wäl Col ɛ ɣöö mi cia mat ɛ ci wut mi cɔal i̱ kɛc nyuth ciɛ ɣɔr. Jian ɛn ɛnɛ jiath ɛ duɔl da̱a̱ bia wä ni bia wä tɔl lɔrɛ. Thilɛ ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ waŋ kɛc ti nyieeny. Kä mi ciɛ jɛn a cuŋ Wäl Col mi ɣöö a commander kä jiec kä IO. Government ni kui̱ yɛn ko̱l ɛ tɛɛr kɛ jɛ kɛɛl. Jiɔkɛ jɛ kɛc wuth wocɛ a jiɛn a loc gua̱a̱ bee thi̱n. Wurɛ mɛ cɔal i̱ Gat Luaal Lɛw wocɛ. Bakɛ ji̱ luäk. Kɔn kua̱r da̱a̱ wec kɛ White Army banɛ Gat Luaal Lɛw woc mi lo̱kɛ jɛ ba käp kɛ buɔ̱m. Ba yɛn ba jiɔ ca i̱ lo̱k ca i̱ go̱r. A wä ben kɛ gat gua̱n cɛ ŋa̱c cieŋ yɔl ɔmɛ dee kɛn ko̱r ben tuɔɔk ku jɛ kɛ ciɛ waŋ ɔ bɛ kulɛ wä ben ŋi̱cɛ. Kä mi thilɛ gat gua̱n bi wä kɔɔrɛ a ca bi nhɔk ɛ ɣöö nɛnɛ thilɛ ji̱ Nathir nyieeny kɛn kɛ rɔɔdiɛn bɛ wä lɛw kɛ lɛwdɛ wëë kä kumɛ bɛ wä. Lɛl ɛŋu bɛ ŋu lɛl ɛ jɛn dee lar yɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy ti den a wi̱i̱dun ti cɔal i̱ ciëŋ bi cök. Thilɛ ko̱r mi tɛ̈rkɛ. Wä jɛ rɔɔdun jɔk Gat Luaal Lɛw, Gat Luaal Lɛw wa duk kärɔaadɛ la luɛlɛ. Kä ruacɛ kɛ Wäl Col wiaa kutdɛ jiökɛ jɛ gat da̱ŋ rɛw. Wuɔcɛ kɛ thil ram mi cuŋ kɔɔriɛn. Kä kɔn nɛy tin te kä area tin cɔal i̱ Ciëŋ Bicök. Kɛ raan Ciëŋ Läŋ te rɛy damɔ ci nɛy ɛ nɛɛkɛ ɛn Gat Lual Lɛw kä ci nɛy ɛ nɛɛ wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth. Jiɛnɛ kä jiɛnɛ kä wuɔcɛ. Completely. Mi wä yɛr ɛ woc kɔɔriɛn. A cia bi jal a tuet tuet kɔɔriɛn tëë kuäär mi gaŋkɛ. Gat da̱ŋ rɛw bikɛ luny piny bikɛ surrender. A raan li̱w. A yɔ̱a̱tkɛ ni mac Nathir. Thilɛ mac mi li̱w kɛ ciöt wut mi cɔal i̱ Gat Lual Lɛw kɛnɛ wut mi cɔal i̱ Kɛc Ŋuth. Never, never. Bä nyɔk kɛ luɔc again. Gat Lual Lɛw ca ciötdɛ ca wä jek. Kä nɛy ti witness ni a ram kɛl mi ciɛ lar ɣöö nɛnɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛnɛ Kuɔt Ka̱a̱ŋ kɛ Riek Machar. Cɛ kɛ witness. Ɛ kɛn dee lar ɛ jiök gat i̱ nyieenyɛ White Army kɛnɛ IO ɣöö nyieenyɛ kɛ na. Ɛ Gat Lual Lɛw ɛmɔ. Bɛ jɛn i̱ dee wec cam ɔ kä jɛn i̱ dee mac ben jɔk dee wec ɔ. Ɛ ram kɛl ɛ neek kä gat i̱. Kɛc Ŋuth bä lat kɛ jɛ wa cɛ lar ɣän i̱ cäw jiɛɛn mi ca lo̱k bä wä Kitgua̱a̱ŋ a wä rɛy lɔkä. Ku Tuny Nyaŋ Gat Kal. Ciɛ Kitgua̱a̱ŋ ɛ a ji̱. Thilɛ Kitgua̱a̱ŋ mi a rɛy lɔkä. Ko̱mi ɛ Kitgua̱a̱ŋ ɛŋu dee ri̱i̱c nhial bɛ go̱o̱r ɛ bɛ na bä buk ɔ. Ma ji̱n kɛ a ji̱. Cuarɛ ciöt gat wec duel cuarɛ youth and nothing. Thank you wec nɛy ni nath. TV mɛ kɛn thuɔ̱k lɔcdɛ bä nyɔk ni tuk again, again, again. Bä nyɔk luɔc run. Bä nyɔk luɔc run. Mi ji̱n gat Nathir mi gat Nathir mi thuɔ̱k thuɔ̱k. Bi Kuoth Nathir Mi ji̱ ram mi go̱o̱r wä bi riɛm Nathir biɛ wä piny gaat Nathir tëë pay thuɔ̱k guɔ̱mɛ. Tëë pay wi̱i̱ tɔ̱r gilɛ ŋuɔk rɛydiɛn. Gat gua̱r bi pek ni̱n ci mac bi yɔ̱r kɛ Nathir na. Jɛn dee la̱r in mɔ. Thank you very much. Ji̱n puɔ̱nydu ji̱n ka̱ŋ makanɛ bi raar. Bi raar. Mat rɔɔdun in wäl col wuɔcɛ gat i̱ complete. Dee ji̱ bo̱r cɔlɛ wuɔc kɛn gat i̱ da̱a̱r rɛw cukɛ nɛn wi̱c ɛ gua̱a̱mɔ kä jiɛn. Mi wä kɛ kä wä gat wi̱c jɔak rɛɛk kɛ wä rɛy. Mi ŋut i̱ nyiec nakɛ jɛn ja̱ŋ ɔ kä yi nɛɛdi kuli jiɛn. Ɛ kä wuɔckɛ thilɛ ciɛ läŋ kɛnɛ ciɛ waŋ kɛɛc ti nyieny. A ciɛn ɛ nyɔk ɛ li̱eŋ. Yɛn gaat Gaajiök diaal ɛ bä ni Gaajaak. Ti kua kɔl cɔl i̱ ji̱ keny a ca nyɔk. Ɛ raan ciɛ nyɔk. Mi ciɛ mɛ ca la̱tdɛ rɛy thiëëni. Ɛ kamandar thiëëni. Ben na ben ja nak ni wi̱c kä thop amec. Kä mɛ kä buɔ̱ny kä jakɛ na ja yan kɛ. Kä wëë ciɛ waw di ji̱ kumɛ wëë kä cɔl wiakɛ wiak kä ni wec wiak waŋ kuer bi yɛn nyuthin. Kä cɛ raan ja nakɛ. Ŋot ɛn thok cuɔl yɛ kɛnɛ thok cuɔl luaak kɛ kua̱r pic. Kɛ kua̱r pic mɛ gui yɛn mɔmɔ. Kɛn thɔk ni da̱a̱r ɛ wä ti̱i̱ kɛ kua̱r. Gat di kua̱r rɔ̱dun dek liɛr. Wiakä mac wut. Kiɛ wiakä Pagak. Kiɛ wiakä Loŋ Cuk. Kiɛ wiaa rɛɛk bia wä jiö ci nɛy thiac i̱ bia köödɛ nɛy ba yɛ naŋ kä Jubɛ. Cuarɛ na näk kɛ ɣöö wut in ci näk ji̱n thok cuɔl yɛ. Wut in ja̱ na̱kɛ. Ëë ku köl ɛ tɛɛr cäŋ ëëdan. Ɛ bum kɛ macdɛ. Cur yɛ ben ja̱ na̱kɛ la jiök. Bi ben ja̱ na̱kɛ la wä ka̱p kɛ ni jɛ. Ɛŋu ci kɛn ɛ lel mɔ kä ji̱n thiaŋ. Näk i̱ thiëŋ kä ti rɛy thiëŋ i̱ cam i̱ nyinkiɛn kä näk ikɛ. Ɛ la bi la thok col jɛn ci nyɔkɛ. Thok col luak. Mëë naŋ jakä kɛm kɔl i̱ ja naŋ no̱ŋ kɛ gua̱n tɛɛr nath kuan a la wä buk kɛ. Ci mi bok kɛ lɔw ɛ tämɛ kä bok kɛ naak ɛ dɔmɛ. Kä bok kɛ Parial kä bok kɛ ŋu. Amäni aman dɛɛŋ bä bok kɛ jɛ. Gat yɛn thɔŋ da̱a̱r rɛw thilɛ ram mi guic yɛ. Yɛn Gaajiök kɛ Gaajaak ci yɛn guic waŋdun cä guic gat da̱a̱r rɛw ma dee yɛn kɛ näk. Thilɛ ni bi yiëth kɛ duundiɛn. Kɛ ci kɛn ɛ enemy dan. Thɔk ni da̱a̱r rɛw ti. Tiɛt ɛ kɛ gɔaa. Ɛ kä ci lɛ cieŋ rɛydun. Kɛ ci ka ki̱i̱r rɛw rɛ. Kä ci cieŋ rɛydun. Ɛ kä wä rɛk kä Pagak. Mi lo̱k kɛn wä. Lath ɛ jakɛ ni kɛ thuɔ̱k ɛ duɔ̱ɔ̱p mi wä yɛn ŋuɔ̱t rɛy wec ɛ gua̱a̱m ɛ bakɛ yɛ näk. Jɛn gua̱n dee ruacdä pek thi̱n nɔmɔ ji̱n ka̱ŋ ma kan bɛ raar. Man ni rɔɔdu kä duŋ kɛ lualɛ wä mɛ. Kɛnɛ kɛc ŋuth. Ko Nathir thil ram nyɔk rɔɔdɛ näk. A kɔn nɛy tin näk kɛ tin bi li̱w kä Nathir ɛ kɛ näk wut jäŋä. Ko cɛ lar bikɛ ruac kɛ thok Nuɛrä. Jɛ riɛn dee lar nɔmɔ ci ruacdä thok. Ɛn dämandu rɛɛ cul. Thank you very much. Video mɛ bä nyɔk loc run. Kɛ min cɛ cop ɛŋuamɛ. Ci min lɛ Nathir ɛ däk cɛ ben. Kɛ Nathir däk ɛ cam jiɛc. Daar te nhɔk ni ro̱liɛn te mi̱th kɛ rɔɔdiɛn thɔn a liɛkni. Tin go̱o̱r raan ni ro̱li. Thil i̱ gat, thil i̱ ciek, thil i̱ muɔɔr, thil i̱ guur kɛn jɛ nɛy tin däk Nathir. Gatwec Kulaŋ, yɛn ɛ dɔɔl ɔ rut. Kuoth Nathir mi ja̱a̱n thi̱n mi cia lɛn kä Nathir ɛ tämɛ. La̱a̱kun biakɛ läkä kä bec, ciakɛ bi läkä kä gɔaa. Thank you very much. Ɛn däman Nuɔr Rɛɛ Col bɛ pɛk guamɔ lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Thank you.